Je vous emmène à la découverte de mon dernier recueil, Dès lors qu'échoit le soir, paru aux éditions Libre de Lire. Ce sont quelques échanges entre Michel de la Taronne et Jean-Marie Vieux, et je les remercie tous les deux. Cette vidéo est réalisée avec l'accord de ces deux amis, Michel faisant découvrir à Jean-Marie mon dernier recueil. Ce sont tous deux des amoureux de la poésie, de la musique des mots et de l'émotion qu'ils produisent. Leurs commentaires sont spontanés, enregistrés avec l'enthousiasme de la découverte. Vas-y. Bon, on parle à bâton rompu de l'ouvrage poétique de Michel Appert-Boudovitch, Dès lors qu'échoit le soir. T'inquiète pas, ça enregistre très bien, ça prend très bien les notes. D'accord, d'accord. Donc, Je t'écoute, Jean-Marie, vas-y, parle. Michel, je suis chez Michel, il m'a fait découvrir cet amour, c'est là que je trouve très belle. Alors je pensais d'abord qu'elle avait connu un grand amour, parce que l'absence est constante dans ces pages. Et je te confirme qu'effectivement, apparemment, platonique ou pas platonique, j'en sais rien. Toujours dit que moi j'aimerais que ce ne soit pas purement platonique parce qu'il y a beaucoup de sensualité dans ces poèmes. Mais toi tu es un sensuel, il y a que ça qui t'intéresse. Tu peux parler toi. Oh bah moi je n'ai pas à parler de ça, personne ne me connaît, ça n'a aucun intérêt. Mais toujours est-il que moi j'ai bien aimé ça et j'ai pensé, mais elle doit connaître ce poème de Marceline Desbordes-Valmore, qui a été mis en musique et par Laurent Biolay, Julien Biolay, et puis Julien Clerc, et qui s'appelle « N'écris pas ». N'écris pas, je suis triste et je voudrais m'éteindre. Les beaux étés sans toi, c'est l'amour sans flambeau. J'ai refermé mes bras qui ne peuvent t'atteindre. Et parler à mon cœur, c'est parler au tombeau. N'écris pas, n'apprenons qu'à mourir à nous-mêmes. Ne demande qu'à Dieu, qu'à toi, si je t'aimais. Du fond de ton silence, écouter que tu m'aimes, c'est atteindre le ciel sans y monter jamais. N'écris pas, je te crains, j'ai peur de ma mémoire. Elle a gardé ta voix qui m'appelle souvent. Ne montre pas l'eau vive à qui ne peut la boire. Une chère écriture est un portrait vivant. N'écris pas ces doux mots que je n'ose plus lire. Il semble que ta voix les répand sur mon cœur, que je les vois briller à travers ton sourire. Il semble qu'un baiser les emprunte sur mon cœur. N'écris pas. C'est beau ça. Oh, c'est magnifique. Et qu'est-ce qui t'a fait penser à ce poème? Alors, plusieurs poèmes. Tu peux en citer un? Oui, il faut que je trouve la page. C'est à toi que j'écris. Quand s'affole le cœur au printemps attendu, c'est à toi que j'écris, toi qui tournes les pages d'une histoire perdue entre mots et images, sans le secret espoir de l'amour revenu. Tu vois, c'est ça, dans le même esprit. Ouais. Et alors, il y a quand même une chose, je te l'ai dit tout à l'heure, on a eu la même réflexion, et je vais essayer de retrouver ce vers qui nous a semblé... C'était dans les premiers, je pense. C'était dans les premiers. C'est sur la page de gauche. Oui. Voilà. C'est page 14, Belle du temps jadis. Moi, j'ai pensé à Ballade des dames du temps jadis de François Villon, mise en musique par Brassens. Et en fait, c'est pas tout à fait ça. Mais le dernier quatrain nous a interrogés. Tu peux relire peut-être tout le poème? Oui. Belle du temps jadis, votre coquetterie, belle des temps passés, apporte l'émotion et le savoir des roses et s'affole le cœur devant ces virtuoses en jupons de velours et souvenirs usés. Dans vos peaux défraîchies, figées sur le maintien d'une vitre voilée, vous avez l'élégance des reines de beauté, posant avec aisance et offrant l'illusion d'un décor arcadien. Ouais. Ô nostalgie des jours, au soupir des amants, à l'heure du couchant, quand le soleil s'incline et avec pudeur vos couleurs enluminent, j'imagine l'éclat de l'âme des passants.
Émerveillez encore, belles des jours anciens, dédaignez les regards qui toisent vos pétales, de vieilles froissées vous êtes impériales, quand vous nous dévouez, est-il écrit, vos charmes vénusiens, et Michel comme moi, il nous a semblé que quand vous nous dévoilez vos charmes vénusiens, semblait plus approprié. Il me semblait. Voilà. À la discrétion de... Ah bah oui, mais c'est une remarque, voilà. Et puis j'ai vu des petites coquilles d'impression, mais je crois que ça vient de l'éditeur qui n'est peut-être pas assez vigilant. Il y a par exemple une apostrophe qui est répétée 2 fois, voilà, page 24 au dernier vers. Bon. Et j'ai pas fini de lire, mais je pense que je vais finir, et je pense même que je vais écrire à cette belle dame pour acheter son... Ah bah oui, comme ça, elle te le dédicacera. C'est ce qu'elle m'a fait, moi. Voilà, Elle m'a fait une dédicace. Et moi, voilà, j'aimerais même trouver quelques accords de musique si j'en étais capable. Ce serait sympa, ça. Oui, mais encore faut-il que j'en sois capable. Voilà. Ce poème, c'est un petit sentier au sous-bois baladin. Voilà un poème, alors, magnifique. Quand on lit le titre, on pense à Mireille, ce petit chemin qui sent la noisette, et on termine avec Maxime Le Forestier. C'est magnifique. C'est un petit sentier qui serpente, joyeux, entre chênes bouleaux, feuillus et cèdres bleus, un séjour estimé des amours citadines, des rendez-vous galants et des nuits clandestines. Ça, c'est magnifique, ça. Et tu vois, et puis ça chante tout seul. On y mettra de la musique un jour là-dessus. De petits cailloux blancs, de lune poudrée, de petits cailloux blancs et de lune poudrée. Ils sèment les amants sur le parquet boisé. Paf, on change de l'hiver. Et les ombres du soir en délicieux murmure dansent sous l'œil argent de l'astre qui rassure. Là, ça fait penser à Cabrel. C'est au bal de l'obscur que le chant du baiser aux soirées effleurées accueille le convié à l'instant partagé sans la chaste morale. Là, on sait que c'est pas chaste, et Michel va être content. Au doigt diffamateur pointé sur la chorale. Chorale à laquelle Michel appartenait forcément. Et alors, le dernier quatrain, un petit bijou. C'est un petit sentier au sous-bois baladin, un petit coin charmant sous un ciel séraphin, où les corps et les cœurs se croisent à la brune en faisant de l'amour leur unique fortune. Pourquoi Maxime Le Forestier? Parce que ce soir à la brune, nous irons ma brune cueillir des serments, et sa dernière chanson, une de ses dernières chansons, Restons amants, les cœurs et les cœurs se croisent, et il a les cœurs, il faudrait que je retourne, Restons amants, ça ne m'en vient pas, mais voilà, donc de Mireille à Maxime Le Forestier, c'est un petit sentier au sous-bois baladin. C'est pas vilain, ça. Les larmes et le blues. Les larmes et le blues, c'est l'âme qui s'écoute, c'est le noir transparent qui peine sous l'ennui et la musique soul qui pleure dans la nuit, l'humanité saignant l'écoute et le redoute. Nougaro, on aurait Exactement, tu me faisais penser à Nougaro. L'insondable tourment dans leur regard de brume me raconte le temps des hommes opprimés, assujettis aux fers par d'odieux négriers, se servant de la bulle, la terreur et l'enclume. C'est bien trouvé, hein. Que se mêlent nos voix au cœur de leurs croyances et retiennent le cri de ces peuples trop fiers pour les chines courbées sous les lames de fer qui lacèrent leur dos rompus à la souffrance. Et ils tendent les mains vers leur Dieu de prière, les ouvrant en berceau pour cueillir le serment, comme on reçoit l'amour de la main d'un enfant chantant la liberté d'un monde sans frontières. Et ça se termine par un profond message d'espoir. Merci la foule. Je t'ai si bien rêvé que le matin s'affole. Que les draps s'en souviennent, disait l'autre. J'ai encore rêvé d'elle. Tu connais pas cette chanson? Non. Elle doit connaître, Michel. Donc moi, ça m'a évoqué la chanson J'ai encore rêvé d'elle. Et finalement, c'est un peu ça, mais c'est beaucoup mieux. Il n'y a qu'un mot que je n'aime pas dans cette poésie, c'est la sombritude, et c'est le premier vers. Mais on peut le comprendre. Donc, faisons fi de mes propos. Mais j'ai besoin de quitter les jours de sombritude, ces temps où l'avenir se noie de solitude aux portes d'un néant, où quelques ricochets me retiennent encore au violon sans archet. Ça chante, hein? Ouais, vachement. Je capture l'instant quand la nuit s'évapore, que la lueur du jour de tendresse colore. Peu importe l'absent à l'heure du soleil, quand à présent celui si loin de mon sommeil. On voit le rêve, quoi.
Un incessant ballet de souvenirs lyriques berce ma rêverie aux accents poétiques, m'entraînant au profond d'un passé lumineux où sans cesse renaît le serment amoureux. On y est là, hein. On sent ce qui se passe. Hein. Je t'ai si bien rêvé que le matin s'affole, et même si demain dans ma mémoire s'étiole, je sais te retrouver dans le bleu et le noir, le jour comme la nuit, au creux de mon espoir. Finalement, elle termine souvent sur une note d'espoir. C'est pas mal, c'est vraiment... Nomade de l'âme. Alors là, on est sûr que c'est pas platonique. Hein. Enfin la nuit me prend en ces heures soyeuses, et de ces noirs désirs, d'un battement docile, je deviens chuchotis, murmures et babiles, et je rêve ton nom en rimes effeuilleuses. Puis je voyage en lit, en nomade de l'âme, sur tous les continents, les coins et les recoins, où se frôlent nos peaux luisantes en mille points, plus je rêve ton corps au brasier de ma flamme. Et je retiens la nuit, et tes bras qui m'enlacent, avec la frayeur que les charmes s'effacent, et m'abandonnent nu au matin reconduit. Et quand point le soleil et son effervescence, tu fuis, le rêve aussi tel un cœur est conduit, et je ressens déjà la glace de l'absence. Ça, tu vois, en plus c'est un sonnet. Donc tout est respecté dans la construction du sonnet. C'est moderne. C'est moderne, c'est hyper sensuel, ça, pour le coup. Hein. T'as pas Ah bah senti si, attends, ouais. Moi, tu sais ce que je me disais? Qu'est-ce que je vais remettre à la place du monsieur? Ouais, et puis Attends, alors, j'aime bien le « je deviens chuchotis Ouais, », je sais attends, pas, chuchotis, mais attends. tu entends clitoris derrière, tu vois? Bien sûr, bah évidemment. T'entends toute l'intimité féminine. Oui, absolument. Murmures Toute et l'intériorité, babiles. ouais, ouais. Murmures et babiles. C'est magnifique. Et je rêve ton nom en rimes effeuilleuses. Oui, bien sûr, oui. Ben Ouais, voyons. d'accord, oui. Ben voyons. Et je voyage en lit, tiens donc. Eh ben, c'est très bien. Oh, de Collins, c'est pas ça, non, un truc Non, en nomade de l'âme. Oui. Ça, c'est pour essayer d'en échapper. Hein. Ouais. Sur tous les continents, les coins et les Ouais, recoins. voilà, c'est ça, oui. Enfin, on a déjà des désirs rien qu'en lisant ça. Tu vois. Exactement. Mais c'est vrai, c'est très érotique, je C'est trouve. hyper érotique. Voilà, c'est super. Très joli. Dans cet amour, c'est l'aspect clandestin. Ça me touche particulièrement, alors à titre personnel, parce que, en fait, j'ai connu un peu la même chose. Et donc, ça revient très souvent, le mot clandestin. Tu vois, sais-tu qu'il me souvient nos rivages lointains et nos serments écrits à l'encre de la lune, funambules du temps et des jours d'infortune, choyant sans retenue nos troubles clandestins.